Афӕдзы дӕргъы Хетӕгкаты Къостайы юбилейы кадӕн бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыдис республикӕйы. Сӕйрагдӕр бӕрӕгбон та уыдзӕн къуыри фӕстӕ. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы кадӕн мадзӕлттӕ байгом сты Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы. Ацы бӕстыхай раздӕр уыд Къоста кӕм ахуыр кодта, уыцы прогимнази. Поэты номыр хъуыды кодтой республикӕйы национ чиныгдоны дӕр. Къостайы номыл изӕр ам сараздзысты сабаты. Уарзон фыссӕджы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсдзӕн Реуазты Дана. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ нывты блиц-конкурс дӕр нырма кӕй цӕуы, уый. Йӕ амидингӕнӕг фӕсивӕд ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр. Конкурсы сӕ курдиат ӕвдисынц 12 азӕй 30 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. Аивадон равдыстытӕй уӕлдай ма фенӕн уыдзӕн Хетагуровский чтение, зӕгъгӕ, мадзал. Уыимӕ Вахтанговы номыл Уырыссаг театры аивадуарзджыты размӕ рахӕсдзысты спектакль «Фатима». Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ социалон хызӕгты арӕзт конкурстӕн ӕмӕ студентты арӕзт акцитӕн уыдзӕн сӕрмагонд ахадындзинад.